welcome to school too. Jessica, my cousin. Yes, I'm back. The one in UK. States. Yeah. Hey! You just came back. Okay, okay. Just come to my house. I have some nice gifts for you. I should come to the house. Yes. You have something for me? Yes. Okay, I'm coming. You know you can be prosecuted for that. Use this one. Enter Uber. Go home. Tomorrow, come. Let's continue. Oga, oga, ah, you never give me my money now. Ah, oga, no vex. No vex. How much be the money? Your money na 4,500 naira. Only? 4,500. Bless you, you no know say my cousin just come from UK. I don't know. Àríṣe kọ́lá o, orí ti dọ́là. Open gate. You wey dem dey beg make come open gate, na you no open gate. You come see your people today. I come see them. You no dey good for your work o. What will we do now? Use this one take hold yourself. Ṣẹ̀kẹ̀ṣẹ̀kẹ̀ owó ti dé. How are you? My cousin, I'm fine. Are you okay? Come inside, come inside. I should come inside. Yeah, come inside. No, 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 I'm good like this. Okay. I'm so excited. So you said that you, as you come, yeah, that you have a surprise for me. Yeah, I have a surprise for you. Just sit there. Let me get you the surprise. I'm not sitting. Oh, you don't want to sit? I will stand. Surprise from UK. Bro, this is what I got for you. What? Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Emmanuel, are you telling me the truth? School 2.